Hello loite ho, tuni nikhon jong thusim thah khat ana ngaikhom kit u hite. Tuni thusim sei diu hi, pasal khat hi numei khat thaneina ana ngoh uvin, police hon ana man uvin, jail in ana koi uvin ahi. Phat chomkhat jou hin ahung jamdoh in, aloi ho toh kitho in hiche thu chu ana khol uvin ahi. Thusim hi anom lheh jengin, hijeh chun kat le hela jon chan gei nana ngai dingin kahin teme. Chule a film min hi description ana ve le chun namu jeng ding ahi. Movie kipat ahin, pasal khat hi akimu in amin hi Kwan ahin. Kwan hi amasa chun Taekwondo national champion khat ana hi in, hijongle hiche jouva kon chun toh ding helouvin internet cafe mun khat ana kitungin, sun nilhum lhum in game ana kap jin, ahinkho chu game kapna in ahin mang tan ahi. Hitia sun nilhum jan khovah a game akichep jeh chun, a game kichepna chun athem lheh jengin, a game kichepna a amanpa mihempa min chu Captain ahi in, hiti chun aloi ho hitoh akisuto uvin, eiho jong PUBG kichep khom ji bang u hin amaho akichem khom uvin, gal hi akap kap jeng jiuvin ahi. Kwan le aloi ho jong chun team khat hi akisem uvin, a team min u chu Resurrection ahin. Aloi ho chu amahon gal niseh in akap uvin, agal kapnau chun mi ahuhdoh jiuvin, anasa mong mong jeng uvin ahi. Nilhah khat hi Kwan jong game akichem chem in ahile kichep nom laitah chun, akoma chun phone khat ana um in, phone chun call khat hi ahung tan ahi. Ama jong alung adong in, lah ding ham lah lou ding ham asai kah in hiti chun aga lah in ahile, numei khat hi ana hitan. Hiche numeinu chun, ahipoi, lungset tah in ka phone chu internet cafe mun chun kakidalhen, in in neihung thah peh in atin ahile, Kwan chun a game kichep nop laitah ahijeh chun dalhah ding chu anom pon ahile, numeinu jong chun, ahipoi, $300 kapeh ding nahi e atin ahile, Kwan chu laitah a game kichep lou ahile toh ding dang aneilou, sum muna dang aneilou jeh chun, sum angaichat jeh chun ahung nom tan ahi, hiti chun phone thah dingin aum tan ahi. Phat chomkhat jou ahin Kwan jong phone neinu te in chu agalhung tan ahile, kot chu akihongsan ana um in, alung adong lheh jengin, agalut chop jengin ahile, insunga chun bathroom chu numeinu chu ana kisil tan ahi. Hitia akisil pet atohkhah phat na chun aman jong, phone hung kilah loi o atin ahile, numeinu chun, lupna chung chun koi jengin, lupna chung chun sum kakoi e chu kile inlang, kile kit tan atin. Hiche phat chun Kwan in jong lupna chung chun phone akoi in sum chu akile in, ahung potdoh masang chun, ahipoi, na inkot beh u kha inlang um ji in e, ahilou ahile tin le boina nahin tohkhah ding ahi, atipeh in adalha tan ahi. Jing nikho hi ahung hikit tan, Kwan jong ahung khang in ahile, ahung khah khah chun a insung uva chun police ho hi ahung lenglut pai jeng uvin, police ho chun Kwan chu ahung man tauvin ahi. Hitia amat pet u chun akoma jong chun numei khat athisa tahsa hi ahin koi uvin ahi. Hiche amu u chun Kwan alung adong lheh jengin, akhut chu aven ahile, akhut chun thisan hi ana mat kit in, insung lang chu ave kit in ahile, insunga chun chemcha thisan mat deh duh ho hi ahin mu kit in ahi. Aumdan hi numeinu hi aman atha ham, kon atha ham, akihe tapoi. Police ho jong chun hiche numeinu athina in muna CCTV camera ho chu check abol uvin ahile, jan nilhah a Kwan in phone agathah nu te in chu ana hi in, Kwan ache pen amu jeh uva chu Kwan ahung man u ahi. Hitia numei khat Kwan thah a aum phat chun news in jong ahin pe tauvin ahile, muntina um mi jouse chun ahin hegam tauvin ahi. Min ahet gam phat chun anun jong ahin hetan, ahet het na chun, kachapa in ipi ti mi atha jeng thei ham tin atahsan pon. Apeh pen chun police station lang ahin jon in, achapa toh kimuto ding atin ahinlah, police ho chun ajah dah uvin, achapa chu toh akimuto sah tapouvin ahi. Hiche jouva kon chun anu chun lekha khat ahin, kachapa hi mi phatah ahi, hitabang in kichem ponte, hitabang in mi that ponte tin aso in, mitin mitang jouse chu hetsah ding, seipeh ding atin ahinlah, social media a Kwan in numei khat athat e tia aphondoh tah jeh uva chun, mi jouse chun hichu atahsan tauvin, Kwan anu thusei chu atahsan pouvin, ajona chun Kwan anu chu miho chun ahin noise tauvin ahi. Hitia mi jouse in ahin noise a ahin vet neo phat na chun, ama jong vakil khat kom hi ache in, hichepa min hi Min ahin, Min koma chun achapa phat dan ahilou le achapa in hitabang ho abol lou ding dan chu aseijin ahile, Min jong chun, nachapa mi phalou tah ahi, hiche ama bol tahtah ahi, atha tahtah ahi, ahin tipeh tan ahi. Jing nikho hi ahung hitan, Kwan jong court a hin ahin pui tauvin ahile, ipi asei vang chun akan tapon. Ajeh chu CCTV camera a alim akimu jeh chun, koimachan amani nucha thusei chu atahsan mong mong pouvin ahi. Hitia seilhap thei ahilou phat chun, judge pa chun ahinkhoa jail tang dingin thu atanlha tan ahi. Aumna di jail jong hi athotho a gate hi um ahin, hichea kona hung jamdoh ding chu mo thu hilou ahi. Judge pan aseina chun, hiche chapang hi sun nilhum jan khovah a game kap ahi jeh hin, anung ama imacha ahetapon alung amo in, athilbol ho jong ahaimil tante tin aseijin ahi. Hiche jou chun Kwan jong jail in gimnei muna chun ahin puilut tauvin, asung chu ahin lhut tauvin ahi. Jing nikho hi ahung hitan, ana neh pet uva hin ama jong ane ding achen ahile, jail na um ho chu gimnei thei lheh jeng uvin, kichat chat aum jeng uvin, amaho dinga Kwan hi chapang cha bou hile akilom jengin ahi. Nikhat hi Kwan aumna jail in muna pasal khat Paul kitipa hin Kwan chop vein vohlou ding pamai asa behseh jengin, hitichun an neh jou pam langa aum pet ahin, aloiho toh kithoin hichepa chu voh ding hi ati tauvin ahi. Hitia avoh got laitah uva chun security guard khat hi aumin, hichepa chun amun, hichepa lunggel chun hiche loi hon hichepa ho avoh kit got tante atin. Paul jong chun hiche security guard pa chu avein, hilai kona chun anodoh in, apotdoh doh chun aloiho chu Kwan chu avohsah tan ahi. Hiche loi hon chun Kwan avo vouvin ahile, Kwan chu ahung lunghangin Paul chu aven ahile, adeh duldul toh hichepa hon eiga vohsah e tin ahin bo pheiyin, Paul chu avon ahile, aloiho chun atu kit uvin, avo kit uvin, phat chomkhat jou chun security guard ho hi ahung lhai uvin, ahung phel tauvin ahi. Security guard hon jong ahung phel jou uva chun Paul chun, hiche chapang hin eivoh masat hi, tin aseijin ahile, security guard ho jong chu alunghang uvin, Kwan chu ni thum jen hi room neocha bingteh tuh mun khat ahin ahen tauvin ahi. Phat ache chen ahile ni thum jou ahin, Kwan jong ahung potdoh kit tan ahile, gunda ho chun voh kit ding atiuvin, adel tauvin ahi. Kwan jong ajamin ahinla, gunda ho chun adel phauvin, voh kit in avouvin, hiche chun injection khat jong akap khum uvin ahile, akap jouva kon chun angol abangin akhut ho po hi akit in, hitichun khohelouvin aum tan ahi. Nikhat hi Kwan anu hin Vakil Min kitipa chu ahin kipuiyin, ama kimutopi dingin ahung tan ahi. Amani jong ahung kimuto lhon tan ahile, anu in achapa amu chun, hiche lai jail in sunga athoh thoh jeng chu ahin hepai jengin, alungset lheh jengin, hinlah ilah lo thei pon. Achapa kom chun, olmo hih in boi, lungneo hih in, hiche case nanei hi nang themmona ima aumpoi kahe nai e. Sum hin hol ing kating, jail na kona kalhatdoh thotho ding nahi e, atin, alungmon in ahi. Hitia anu in asei chu, Kwan in ajah a chun, alung among domin, alung ahung len domin ahi. Nilhah lang hi ahung hi kit tan, Kwan toh jong an ahin ne kit tauvin ahile, an neh pet chun Paul toh loi chun Kwan chu voh kit ding atiuvin, an neh jou jou a chun voh kit in avo kit tauvin ahi. Phat achen, jingkah hi ahung hi kit tan. Jingkah an neh pet uva hin, pasal khat, bura khat hi akomin ahung kitungin, hichepa chun ankam asil khat hi aneh tha dingin ahung pe tan ahi. Kwan jong chu akipah lheh jengin, thipbeh chan akilah in aneh tha tai. Aman jong an aneh jou a chun, Kwan toh loi jin akoudoh kit uvin, voh kit in avo kit tauvin ahi. Hitia niseh a avoh avoh jeng phat uva chun Kwan jong akikel in, hiche loi vang hi khatvei hi kivoh louva, kijil louva ahile phalou ding ahi tin, amaho chu voh ding hi ahin ti tan ahi. Jing nikho hi ahung hi kit tan, mun khat a chun Paul toh loi chun Kwan chu voh kit ding hi ati kit tauvin, ahin nai kit tauvin ahile, Kwan in akihet phat chun akisel in, manchah khat hi akisem in hiti chun, khat khat in hiche manchah chun akap tan ahi. Ajona pen ahin, alamkai pau Paul hi akibat in, Paul jong chu akap in ahile, khohelouvin akijam tan ahi. Hiche jou jou chun, anu toh hung pa Vakil Min kitipa chun, Kwan kimutopi ding atin ahung kimutopi in ahile, Vakil pa chun Kwan koma chun, nanu athi tai e, atipeh in, athina certificate jong chu avetsah in ahi. Kwan chu alung ana lheh jengin, Vakil pa chun, nanu nang dinga aha pan jal a, nang dia aha gel behseh a hitia chu heart attack a thi ahitai e, atipeh in adalhan tan ahi. Vakil pan adalhah jou chun, Kwan chu alung ana lheh jengin, jan a imut pet na hin, amanga anu hi ahin mu in, anu toh ahung kikolto in akipah lheh jengin ahi. Jingkah ahung thouvin le anu toh kimuto chu amang ana hi in ahi. Ahung thodoh a kon chun anu bou chu agel in, anu bou chu alungsung in akilang in, alunggel a chun, ipi ti nathi ham, kahin khol ding, mi natha a ahi jongle nathat ho phu kahin lah thotho ding ahi tin kitepna khat hi anei tan ahi. Sun lang hi ahung hi kit tan, boltho loi in jong kuan chu voh lih jeng ding, tha jeng ding tin chemchang hin kichoi uvin ahile, hiche chun kuan ahung kithu in ahung kidel tauvin ahi. Ajona chun kuan jong chemcha chun ahung kisun kha tan. Chemcha kisun kha, kitong kha jouse chu gari khat in asemdoh uvin, mun chom a jen dingin ahin puidoh tauvin ahi. Hitia ahung kitol lai tah uva chun kuan in sepai pa chu atu in, chabi neipe lou la kasut lih jeng ding nahi atin, akihenna chabi chu alahpeh in, akihon in, hiti chun ahung kitom in ahile, gari chu ahung accident tan ahi. Gari accident phat chun thi le hin kikah chun kuan chu ahung potdoh in, ajam go tan ahile, sepai khat pa chun pistol hin ahin doi tan ahi. Hitia adoi phat chun ama jong akile hei in ahile, hiche sepai pa chun a pistol a adoi pet chu akoi lha tan ahi. Ajeh chu sepai pa hin jail insunga kuan in alel dan, hahsat sah dan ahetthem jeh a chu, hiche lai muna kona jamsah ding lunggel anei chu ahin. Hiti chun kuan jong kipah behseh jengin hajam in gammang lah a chun ajam lut tan ahi. Kuan jong jam ajam jengin, alangkhat a accident mun a chun police ho ahung dim tauvin ahile, kuan chu ahin mu tapouvin, kuan amu lou phat uva chun ama chu hol ding atiuvin, muntin in alim chu athethang tauvin ahi. Alangkhat a kuan jong ache chen ahile, mun khat aphat chun nupa khat airport a che ding ahi lhonin, agari hon ana sem lhonin ahile, kuan ache in agasem phat peh in, hoilai chan ham tou ding ati tan ahi. Asem phat peh phat na chun teni jong kipah behseh jeng lhonin atousah lhonin, ache che uvin ahile airport mun hi agalhung tauvin. Airport mun alhun phat uva chun hiteni nupa chun, tua hi keini gampam a kache lhon ding ahin, kahung lhon kah a sum nakilona thei hijongle gari hi ana mang tan atin, gari chabi chu apen, gari adalhah peh lhon tan ahi. Kuan in jong agel lou lang beh atoh kha jeh chun akipah lheh jengin, gari ahin kiman in, town lang chu ahin jon tan ahi. Town lang ahin jot vang chun, ama dinga kiselna ding, chena ding aumlou jeh chun, vakil Min kom chu ajon tan ahi. Min kom chu agalhung tan ahile, Min in jong kuan amu phat na chun, anu tahsa a um thi chu alah in, kuan chu ape tan ahi. Kuan ahung lutlut na chu, police ho chu phone ana bol pai chu ahin. Kuan in jong hichu ana he kit in, thil ima dang seibe lou chun, hiche lai muna kiumsot na le police hon eimat kit diu ahi ti ahet jeh chun, police ho ahung lhun kah kah tin, Min dalha chun ajam kit tan ahi. Ajam doh doh chun, internet cafe mun khat hi ajon in, thusoh ho chu ave tan ahile, ama chungchang a article kijih ho chu gimnei thei lheh jengin, nasa thei lheh jengin, ama dinga sochatna kiti chu aumpon ahi. Chule, khatna akipost kit na chun, aman jong aven ahile, animation hi toh aum tha in, kuan hin, hiche numeinu chu chemcha a, second ijat ham kah a chu vel ijat vei asut man a atha man thei ham tin jong ana kisun kit in ahi. Aman jong article ajih ho chu acheck le len ahile, comment khat na chun akithopi khat hi ana um in, amin hi Harry ahin. Harry hi koidang hilou, game akichep laiya kichep khompi ji aloi ho khat chu ahin. Hiche phat chu aman jong acontact in, kimutopi ding ahi ati tan ahi. Jing nikho hi ahung hitan, amani jong restaurant mun khat in ahung kimuto lhonin, ahile Harry chu pasal hilou numei hi ana hi in. Amani kimuto chu CID um hintin, police hon ahin he uvin, ahung mat diu bou chu ahitan. Harry chu aloi hon ahin seipeh uvin ahile, amani jong kihou man lou chun, hiche lai mun dalhan, Harry umna in mun athipdomna lang chu ajon lhon tan ahi. Amani jong agalhung lhonin ahile, insung alut lhon a chun, Harry chun kuan chu neh ding tamtah pi, tui tahtah ho hi ahin setdoh peh in anehsah tan ahi. Kuan in jong hiche neh thei ho chu amun ahile, phat sotpi jail na hitobang ho amu khah lou jeh chun kitha nom lheh jengin, tuitah chun ane tan ahi. Hitia ana neh pen chun, game akichep laiya kichep khompi ji ho aloi ho chu abonchauvin ahung uvin, kuan kithopi ding ahi atiuvin ahi. Aloi ho gel dan chun, game a bon kitho khom lele uva ahile, Atah ipi dia ikithokhom da diu ham? Koin athemmona a case hi isuhlhap thotho diu, isuhcheh thotho diu ahi tin akihouvin ahi. Hiche jouva kon chun amahon jong computer a chun thu ahin khol tauvin, muntina CCTV camera um ho chu ahin check lele tauvin ahile, gari khat hi ahin ginmo tauvin ahi. Hiche gari ahin ginmo phat uva chun, hiche gari nungnung jui ding ahi tiuvin ache tauvin ahi. Koin jong ache chen, gari sunga kona hung kum ho chu agave lhi tan ahile, gari sunga hung kum ho chun thil box ahin choi uvin gari chu ahenglut kit uvin ache tauvin ahile, Koin jong chun adel phei kit in ahile, agalhun nau in chu actor No Yun Yong kitipa ahi ahin. Amasanga che teni jong chun thil achoi lhon chu room khat jong agakoi lhonin ada lhon tan ahile, Koin jong chun ipi lom lom ham atin, ache phei in agave in ahile, actor pa chu athisan agamu tan ahi. Hiche amudoh chun agingmo cheh cheh jeng tan, anungnung chu ajui jui in ahile, insunga thil thah thah ho hi akoilut uvin, chuti louva insunga sampul ho ahiloule mi khutpah ho aludoh pet ho hi ahin mu tan ahi. Amahon jong hiche amu uva chun alungdong lheh jeng uvin, akhol uvin ahile, actor pa than ahi, businessman Cho kitipa chanu hi ahin. Cho chun police hon ahetdoh uva ahile achanu chu jail in nga a um ding ahi jeh chun, aman achanu jail na um ding adeilou jeh a, vakil Min koma chu thudihlou ama apatsah got chu ahin ahi. Aumdan hi, Min hi thuphalou choiya, sum dei jeh a ahilou louva kisa chu ahin ahi. Police hon jong actor pa thi chu ahin hedoh dehdeh tauvin, businessman Cho jong chun achom a ahidoh vah louva ahile achanu chu amat diu ahi jeh chun, vakil Min koma chun ahung seinon chelin ahile, Min jong chun, henge kabol ding ahitai atin, room khat chun achen, hiche lai room chu ama amaiya bou hi kihong ahin. Hitichun agalut in, asunga chun computer lentah khat hi kipha in, hichea chun businessman pa achanu khel a agaminse ding chu mi ahin hol tan ahi. Aman jong hol hol in ahile, So kiti numei khat hi ahin mu tan ahi. Hiche nu hin dukan jengin jong bat anei pon. Kho hephalou tah in hinkho hi nomtah in amangin ahi. Hitia kho hephalou tah a hinkho aman laitah a, vakil Min hin ahin ngoh khah kit na ahile, Koin bangbang a chu ahinkho hi hung chavai kit ding ahi. Alangkhat a Koin jong chu khat tholoi potdoh jou a chun, actor pa insung chun avah len ahile, fingerprint khat hi ahin mu tan ahi. Hiche fingerprint chu amanna khat hung um inte atin, aumna lang mun chun ahin choijin, aloi ho chu avetsah tauvin ahile, hiche fingerprint chu So kiti numei khat a hi ana hi tan ahi. Alangkhat a vakil Min in jong So kiti nu chu a location chu aloi hoi athot tan ahile, aloi ho chu acheuvin, hiche numeinu chu agaman tauvin ahi. Ajeh chu businessman pa chanu ama ohna dinga So chu ohsah ding tia chu agamat u ahitai. Alangkhat a Koin in jong So number chu hack abol in ahile, waiting a um pen ahin. Pasal pa chun jingteng kimuto hite atin, numeinu ahung pao a chun, game akichep pen a ahin koudoh nu o chu toh kilo ahin sa tan, angai chen chen in ahile, atahtah hi ana hi tan ahi. Hiti ahi phat chun alunggel a, hiche loi in mi atha jiuva, aboi teng leu, aboinau thudihlou a chu vakil Min khu kikum ji dan ahi tin agel in, chule ama ohna jong chu hiti hinte tin agel in alung ahang tan. Jingteng le kimuto hon teng le hiche nu toh kakimuto ding ahi ati tan ahi. Phat ache che in, jing nikho hi ahung hi tan. Numeinu le pasal pa jong hung kimuto ding ahi tan. Numeinu nungnung chun Koin ache in, adel del in, aga mat got laitah in, pasal pa chun bike ahin tol in atousah in, ajam hon tan ahile, Koin chun aman man tapon ahi. Hitia aman man lou phat chun alung ahang behseh jeng, gari akiman in adel tan ahile, lamkah a chun agari chu ahung se tan ahi. Hitia gari aset pet na chun, jail na um pol te ho loi chu ahung tauvin, hiche ho loi chun Koin chu ahung man kit tauvin ahi. Aman uvin, in khat in apuilut uvin, amasa a ana voh lou chu phulah ding atiuvin, Koin chu tha ding ahi ati tauvin ahile, chupet don tah chun police ho hin ahin hedoh tauvin, hiche in chu sepai ho hi ahung dimset jing tauvin ahi. Pol te ho loi in jong Koin chu athat man tapouvin, police ho ahung lut uvin ahile, hitia aboi laitah uva chun, Koin jong chanlhahna anei in, hiche lai muna kon chun ahung jamdoh tan ahi. Ama jong apam lang ahung gei chun, aloi numei khat hin gari hin ana ngah in, hitichun gari hin atoulut paipai in, ajam lhon tan ahi. Kuan jong numeinu koma chun ipi ti Paul tholoi chu hung doh thei u ham tin adong in ahile, hiche pet don tah chun numeinu chun vakil pan anu mina khi ana pe, asunga chun chips khat hi ana um tan ahi. Hichun numeinun ahin mudoh tan, Kuan chu aseipeh in ahile, Kuan chun aven ahile, khi chu a-it lheh jengin, hijongle hiche jeh a chu achena lam jouse a chu min tholoi in ahet jing u chu ahin. Hiche jeh chun alung chu song bangin atahsah in, anu khi chu a-it lheh vang chun apam langa chun apai tan ahi. Alangkhat a aloi ho hin vakil insunga thil um ho vet theina ding chun drone khat hi asem uvin, asem chai uva chun alensah tauvin, agave lele tauvin ahile, vakil pa alut jina room sunga chun computer lentah khat hi ana um tan ahi. Alangkhat a vakil Min chun businessman pa chanu khel a midang a-osah theilou jeh u chun, hiche crime scene hi achom jet in bol taute, ati kit tan ahi. Hitia ajou jou abol got laitah uva chun, Kuan in drone mangchan bomb hin agari u chu alhah khumsah tan ahile, ahung pohkeh tan ahi. Apohkeh phat chun abol thei tapouvin, akisukho sese chu lou in ahin aum tauvin ahi. Lou in a aum pet uva hin businessman pa chanu chun apa phone abol in, vakil pa Min chu agana thei banga hiche scene chu boldoh dingin seiyin tin aseisah tan ahi. Businessman pa jong chu achanun ahin seisei chun, Min kom hi ajon pai, Min chu ahousen agana thei banga ajou jou u crime scene hi bolsah ding ahi ati tan ahi. Amahon jong ahin gong uvin, bol ding ti laitah uva chun, Kuan chu Min seiyin akiseiyin, hitichun police ho hi akimatsah tan ahi. Hitia akimatsah phat un chun news in ahin phong kit tauvin ahile, muntin gamtin ahin mi jousen ahin hepai tauvin ahi. Hiti ahi phat chun vakil pa Min thilbol, athilgon chu afel del tan ahi. Athilbol afel phat chun ama jong atou thim beh in ahile, phone call khat hi ahung tan, Kuan ana hin alahpeh in akihoupin ahile, Kuan in hiche thu chu aga seiyin ahile, Min chu ahung nuiyin kipah tah chun, apha jenge, apha jenge, hitia jou jou a crime scene bol jong kachim val jeng ahitai, kakhop val jeng ahitai, atin a-eng houvin athat tan ahi. Phone call atha jou chun agelin ahile, hiche insunga hi Kuan aum tai ti ahet phat un chun ajam go tan ahile, Kuan in ahin delin, amanin, avoh in, ache che lhonin ahile, ama personal room chu aga lhung lhon tan ahi. Room alut lhon a chun Kuan in jong computer chu ave lele tan ahile, computer sunga chun video tamtah pi ahin mun, hiche ho tailouva anu video jong chu ahin mu tan ahi. Aman jong anu video aga ven ahile, anu chu japi lah a achangseh a akithopi ding bihel a protest ama jeh a abol chu amu tan. Min chun Kuan koma chun, nanu chu heart attack a thi ahipoi e, hiche abolna chun ama langa pang ding mi ahung tam cheh, ahung tam cheh jeng tan. Ahung tam cheh cheh ahile aboi ding ahi jeh chun, ken katha ahi e, ahin ti tan ahi. Hitia ahin sei chun, Kuan chu alunggel hi amo lha jengin, alung ana behseh jengin, Min chu voh kit in avoh in, hiche lai computer a um sese aloi ho computer a transfer boldoh ding atin. Ahile hiche pet don tah chun call khat hi ahungin, aman jong aga lan ahile, Min chun, Paul te ho loi jin, naloi ho sese amat u ahitai, nache vah lou ahile atha jeng diu ahi, ahin tin ahile, Kuan dinga jong ache lou jeh aumpon. Hitichun Min koma chun location mun chu akidoh in, ama ache masang chun pen drive khat hi a computer a chun asuto in adalha tan ahi. Hitia Kuan kino tah a ache laitah chun, Min chun phone ahin bol kit in, aga lan ahile Min chun, naloinu chu next a ding ahi e, ahin tipeh in ahi. Alangkhat a ahen ho chu, numei khat nu athisan jong chu injection hin achopdoh peh uvin, chutilouva Paul jong chun aloi pasal ho khat chu akaplih peh tan ahi. Hiti jou chun light ahung thi tan. Light thi a chun Kuan chu alut tan, hitichun athim le lutna chun gunda ho Paul tholoi chu akidelpi tan, avo tan ahi. Kuan in jong Paul tholoi chu chap jengin ahin lha in, amahon jong gari ahin kimat uvin, TV station lang hi ahin del tauvin ahi. Anunga chun Paul tholoi ahi a, police ho kisan chun anunga chun ahin del uvin, eu jingin ahung kitol uvin ahi. Alangkhat a Min chun Kwon ho achenau gari chu hack kibolsah ahi jeh chun aven, ahile TV station mun ajot u chu amutan ahi. Min chun Kwon in pen drive a transfer abol ahi chu ahe naipon ahi. Amaho jong TV station aphah uva chun numei khat nu chu akum tan. Kwon chun gari chu atol paipai in police ho jong chun adel paipai uvin. Kwon aloi ho jong chu ana manpha tauvin. Ahinlah numeinu le Kwon chu aman naipouvin ahi. Numeinu jong chu computer room mun khat hin achelut in hichea chun Kwon in Min computer a kona transfer abol ho chu TV channel jouse a so ding atin aboipi tan ahi. Alangkhat a Kwon jong ajam jam jingin police ho jong chun adel adel jing uvin ahile mun khat aphah hin akingah in police ho kom chun surrender hi akibol tan ahi. Min jong chun Kwon ho suhminsetna ding chun police hon adel pet u chu live in aso in ahile hiche so chu mi jousen ave uvin Kwon jong surrender akibol jou a chun Min koma um original video ho chu TV a hung kiso ding hi ahitan, hitia ahung chatvai phat chun ama jong ave lelen ahile mun khat a chun pen drive khat hi ahin mudoh tan ahi. Hiche pen drive a hi Min koma video um sese transfer kibol chu ahin. Hiche lai sunga lutlut chu numeinu koma lut paipai chu ahin. Numeinu chun TV station chu hack abol in TV ho a chun hiche lai a video, original video ho chu aso tan ahile muntina um TV ho a chun aban kiso tan ahi. TV jouse a kiso phat chun Min te ho loi in thil dihlou ana bol u chu mi jousen ahe gam tauvin ahi. Alangkhat a Min in mi jousen ahet tah le atin, inpam lam chun ahung lhaidoh in gari kimatna jam ding atin ahile agari ahehna chu Kwon ho loi chun ana lahdoh peh kit uvin ahi. Hitia mi jousen atahtah pa ahet phat uva chun Kwon le aloi ho sese chu alha tauvin Min chu jail in a dingin akoilut tauvin ahi. Jail insung agei a chun Paul ho loi ana um uvin Paul chu Min chungin alung ahah lheh jengin ahi. Hiche a hin a movie jong akichai tai. Thusim ajona chan ahin ngai jouse nabonchau chungin kipa thu kahin seiyin, thusim thah ahung kit tokah sen ana ngah jing u hite. Thusim akichai tai.